À faire sur l'arbitrage, mais si vous avez des questions à leur poser, il faut aller leur poser à eux-mêmes. Je n'ai absolument pas de commentaires à faire là-dessus. À faire sur l'arbitrage, mais si vous avez des questions à leur poser, il faut aller leur poser à eux-mêmes. Je n'ai absolument pas de commentaires à faire là-dessus. Une victoire sportive parce qu'on ramène les 3 points, d'autant plus qu'il s'agit d'un match en retard et que nos adversaires n'ont pas joué aujourd'hui. Donc, et en plus, c'est une victoire psychologique parce que les joueurs, quand on arrive à gagner contre le leader, et ben, sur le plan psychologique, on se croit plus fort, on se croit capable d'aller chercher encore d'autres victoires. Maintenant, il faut, et on va savourer ça très très vite. On a un peu de repos, 2-3 jours de repos, on va essayer de savourer ça. Mais très vite aussi, essayer de laisser redescendre un peu la joie et l'euphorie pour aller se concentrer assez rapidement sur le match à Oran qui nous attend le 25 avril. Une victoire sportive parce qu'on ramène les 3 points, d'autant plus qu'il s'agit d'un match en retard et que nos adversaires n'ont pas joué aujourd'hui. Donc, et en plus, c'est une victoire psychologique parce que les joueurs, quand on arrive à gagner contre le leader, et ben, sur le plan psychologique, on se croit plus fort, on se croit capable d'aller chercher encore d'autres victoires. الحال كل هزيمة تأثر، مش حتى هزيمة في الدنيا دي ما تأثر سلبي، لكن الأداء نتاع اللاعبين ونتاع الفريق في 90 دقيقة معناها يخلينا ديما متفائلين. Pratiquement سيطرنا على المقابلة طول وعرض. On a bien géré le match. On a eu des opportunités et surtout des occasions nettes de but. On n'a pas concrétisé. C'est عندنا période توا هكا يمكن إن شاء الله ربي يخفف منزل ونوليو plus efficaces. Sinon الناس الكل قامت بواجبها. Coach, une grosse déception dans la mesure où vous avez dominé, notamment en première période. Comme on a commencé en première mi-temps, la deuxième mi-temps c'était bien géré. Et, dès le début de la deuxième mi-temps, ils ont eu 2 ou 3 balles. Je me souviens réellement pas, mais je crois que notre gardien il a touché deux balles avec la poitrine, une balle avec la tête. Sinon, on a dominé tout le match. La victoire هذه تاع اليوم جات صعيبة مع مولودية اللي نشكروه بالمناسبة. الحمد لله الجهد هذا اللي طول السمانه الحمد لله ما راحش بطل. Après ال match اللي جبناه في مستغانم مع concurrent direct، الحمد لله la victoire هذه تخلينا نخدموا les matchs prochains بكل اريحيه. نشكر كاع les joueurs، staff technique، staff médical، الغاشي اللي جا عاونا كاع جا، يعني الحمد لله جاو عاونا تاع اقبو تاع الموب تاع JSM اللي نشكرهم بالمناسبه. الحمد لله هذه la victoire هذه تخلينا نكملوا ال passage تاعنا ان شاء الله باش نلحقوا l'objectif تاعنا اللي هو ال maintien ان شاء الله. صحيت.